Diolch yn diweddio. Diolch yn y ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron ac i ni yn cyflwyno ein hamser i ti ac yn gofyn i ti drigarhau wrthym ac i dywallt ysbryd arnom. Nertha ni yn ein haddoliad i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 503, 5-3 o fendigaid geidwad cliw fy egwan gri, dyroddawn dy gariad yn fy enau di. 503 gyn i sefyll i'w chanu. Croeso gwasanaeth ar ôl y roedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal nos Iau yma, mis Mai y 19. Felly nos Iau sy'n dod drws nesaf yn y neuadd am hanner awr wedi 7, fe fyddwn ni'n cynnal ein cwrdd gweddi. Ein hoedfa nesaf prynhawn Sul am hanner awr wedi 3 ac mae'r parchedig Hywel Roberts yn pregethu gyda ni trwy'r dydd yn y Saesneg yn y bore ar hwyr ac felly ni'n manteisio i'w gael yn yr oedfa Gymraeg hefyd. Ac felly edrych ymlaen i cael clywed y parchedig Hywel Roberts yn pregethu Sul nesaf. Nawr, gewn ni gymryd y casgliad a tra gewn ni ganu emyn rhif 346 wrth i'r casgliad cael ei gymryd. 346. Hwn yw y sanctaidd ddydd gorffwysod Duw o'i waith. 346 gen i eistedd i'w chanu. Oh,
Mewn darlleniad o lyfr y Salmau, Salm 97. Salm 97 yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Yr arglwydd sydd yn Teyrnasu, gorfoledded y ddeiar, llawenyched yn ysoedd lawer, cymylau a thywyllwch sydd o'i amgylch ef, cyfiawnder a barn yw trigfa ei orseddfa'n gef, tân a allan o'i flaen ef ac a lusg ei elynion o amgylch, ei fellt a lewerchasant y byd, y ddeiar a welodd ac y grynodd, y mynyddoedd a doddasant fel cwyr o flaen yr arglwydd, o flaen arglwydd yr holl ddeiar, y nefoedd a fynegant ei gyfiawnder ef, a'r holl bobl a welant ei ogoniant, gwaradwydder yr rhai oll a wasanaethant ddelw gerfiedig, yr rhai am frostiant mewn ei lunod, a ddolwch ef yr holl ddiwiau. Seion a glywodd ac a lawenychodd, a merched Jwda ar foleddasant, oherwydd dyfarnedigaethau di o arglwydd. Cynnes ti arglwydd wyt o'r uchel goriwch yr holl ddeiar, dirfawr y ddyrchafwyd goriwch yr holl ddiwiau. Y rhai agerwch yr arglwydd cysewch ddrygioni, fe sydd yn cadw eneidiau ei saint, fe a'i gwared o law yr rhai aniwiol, heiwd goleini i'r cyfiawn, a llawenydd i'r rhai uniawn o galon. Y rhai cyfiawn llawenychwch yn yr arglwydd, a molienwch wrth goffadwriaeth ei sancteiddrwydd ef. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod ger dyfron, ac i ni yn diolch i'n bod yn gallu dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn dod unwaith eto o'r newydd i geisio dy wyneb di ac yn galw arna ti i drigarhau ac i'n helpu ni. O Dduw i ni yn gofyn i ti i fendithio'n hamser yma, i ni yn dy atgoffa di o dy addewidion lle y mae yna ddau neu dri wedi ymgynnull yn dy enw, yna rwy ti wedi addo fod gyda hwy. Ac felly o Dduw, yn nifer fach i ni yn gofyn am dy bresenoldeb, i ni yn gofyn am dy gwmniaeth, i ni yn gofyn i ti ddod lawr un plith, i ni yn gofyn am tywalliad mawr o'r nef, ac o Dduw yn gofyn ar i ni cael profi rhywbeth o'r newydd ohono ti, ddysgu rhywbeth o'r newydd, ac i ni i ffeindio'n calonau yn agosau ata ti ac yn peri y byddwn ni yn sychedu fwy am dy bethau di. O Dduw, i ni yn gweddio bydd yr oedfa hon yn gyfnod lle yr wyt ti yn delio â ni fel dy blant ac yn delio rhai sydd yn ein plith sydd dal heb pwyso arna ti. Ac i ni yn cyflwyno o Dduw yr rhai efallai fydd yn gwrando hyd yn oed yn fyw neu yn ymhen amser yn gweddio o Dduw y byddu di yn peri, y bydd y air di yn siarad ac yn cyffwrdd ac yn argyhoeddi, y bydd ysbryd di yn agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen am waredwr. I ni yn gofyn felly ar i ti weithio ac mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod. I ni yn cyflwyno ein hoedfa yn ystod yr wythnos hefyd ac yn gweddio am ein cwr gweddi, ac yn gweddio bydde di'n rhoi gweddiau nawr i'th blant i weddio yn ystod yr oedfa honno. Ac yn gweddio Dduw y bydde di yn ein harwain ni yn yr hyn y byddwn ni yn galw arna ti amdano. Ac y bydde di yn gweld yn iawn i roed y ffydd hynny i ni, i ddisgwyl ac i gredu. Ac y byddwn ni yn cael y fraint o dy weld i yn gweithio yn ateb gweddiad y blant. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti fendithio'r cyfarfod hwnnw, ni'n gweddio am bob un cyfle lle yr ydym yn ymgynnull o amgylch dy air di, yn gofyn i ti bresynoli dy hun gyda ni. Nertha ni ar gyfer yr wythnos sydd o'n blaenau ni, helpa ni fod yr hyn ddylsyn ni fod. I ni'n gofyn am y nerth hynny sydd o ddifri, i ni sefyll fel plant yr arglwydd Iesu Grist ei hun. O Dduw, i ni yn gofyn i ti felly'n diogelu ni nawr bendithio ein hamser yma, a thrwy gydol y dydd i ni'n cyflwyno dy weision, lle bynnag y maint yn gyhoeddi dy air, yn gofyn i ti dywalt ysbryd arnynt, ac i rhoi nerth o ddifri, ac o Dduw y bydd yna ffrwyth i'w llafur. Felly o Dduw, tyrd nawr a bendithio'n hamser, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu emyn rhif 211 o Arglwydd Iesu arwain fenaid at y graig sydd uwch na mi, craig safadwy mewn tymhesloedd, craig a ddeil yng ngrym y llu. 211 gen i sefyll uwch anu. Yn testyn o'r salmau, Salm 97 ar 7fed adnod. Gwaradwydder y rhai oll awn wasanaethant ddelw gerfiedig, y rhai ymffrostiant mewn ei lunod, a ddolwch ef yr holl ddiwiau. Yn siŵr o fod o bob gwlad sydd yn y byd, byddwch chi'n rhestru'r holl gwledydd ar draws y byd i gyd, gellir dweud, wrth feddwl am hanes ein gwlad ni, bod e'n o ddi arno ni heddi. Y mae yn edrych yn o ddi arno. O feddwl bydd oedd yn wir am ein gwlad ac ble i ni arni heddiw, a'n safle y mae'r pobl crefyddol yn ei gymryd ac hyd yn oed y ffydd efengyledd, pan ni'n meddwl am yr holl ymweliadau dwyfol sydd wedi bod, a'r holl droi cefn sydd bellach, a'r mwyafrif ddim ag unrhyw ymgyffred o gwbl ynglyn â phethau Duw. Ddim yn gwybod am ffordd iachawdwriaeth, dim syniad am yr hyn oedd yn wir yma yn ein gwlad ni. Byddwn ni'n mynd lawr hyd y strydoedd a hyd y pentrefi a'r dinasoedd a'r capeli gwahanol y byddwn ni'n ei weld, fydde dim llawer o syniad gan bobl yr hyn oedd yn wir am ein gwlad. Ac yna, yr eglwys sydd yn honni credu rhywbeth o werth ac eto wedi troi at ffyrdd bydol. Ac felly, hyn yma'r salmydd yn ei ddweud, efallai yn hwb i ni, ac i ni'n edrych ar ein niferoedd heddi, ac i ni'n gallu gweld cyn lleied o ddiddordeb sydd yn y brif ddinas am yr efengil sanctaidd. Falle bod na rhywfaint o ddiddordeb am grefydd, dim llawer o ddiddordeb am hynny chwaith, ond am yr efengil fel ac y geir yn yr Testament Newydd ac yn yr Hen Testament. Does dim llawer o ddiddordeb, ond
Wrth edrych ar y sefyllfa, beth mae'r salmyd yn ei dweud? Roedd yn o ddi arno fe hefyd ac yn ei gyfnod bydd yn adegau o galedwch ac difaterwch a throi cefn. Dyma beth mae'r salmyd yn ei dweud. Yr arglwydd yn yr adnod gyntaf. Yr arglwydd sydd yn Teyrnasu. Gorfoledded y ddeiar. Llawenyched y nysoedd lawer. Yr hyn mae'n ei ddweud yw fod yr arglwydd yn Teyrnasu. Mi fydd yr rhain gallu dweud, wel, edrychwch arnoch chi heddi. Dyw e ddim yn edrych fel bod yr arglwydd yn Teyrnasu. Dyw e ddim yn edrych fel bod yr arglwydd i chi yn ei honni yn Teyrnasu. Dyna be fydd y pobl yn ei ddweud. Ond mae e dal yn wir, yr arglwydd sydd yn Teyrnasu. Ac fe ddyle pob un, fe ddyle pob cenedl, fe ddyle pob ynys, fe ddyle pob tir cyfandir foliannu yr arglwydd a phlygu glin iddo. Yr arglwydd sydd yn Teyrnasu, gorfoledded y ddeiar, llawenyched y nysoedd lawer. Dyna i chi fyd, heb unrhyw obeth sydd gan y digred. Ei fod yn edrych yn ddi arnom heddiw, i'r rhai sydd yn honni fod yn ddilynwyr yr arglwydd Iesu Grist. Yr ymddangos yn ddi, dydyn ni ddim heb gobaith. Ac mae yna obeth sicr a ffendant, ond dychmygwch byd y digred. Dychmygwch deffro yn y bore heb gredu mewn Duw. Dychmygwch mynd trwy'r dydd heb gredu fod yna un sydd yn rheoli ac yn teyrnasu, a fod pob dim yn ei ddwylo fe. Dychmygwch mynd i'r gwely yn y nos, heb y gobaith bod yna Dduw sydd yn darparu ac yn gofalu ar ein cyfer ni. Dyna chi anobaith, byddwn ni'n ofnus i ddeffro yn y bore, mi fyddwn ni'n sicr yn ofnus i fynd i gysgu'r yn nos, ac yn meddwl, wel, beth os? Does dim gobaith ganddyn nhw. Ac maen nhw'n mynd o un diwrnod i'r llall ac yn byw eu bywydau trwy foddi unrhyw syniadau am yr ofnau yma sydd ganddynt. Mi fydden nhw yn troi at unrhyw beth, at bleserau i ddechrau gyda, ac yna pan nad oes na bleserau pendant ganddynt, mi fydden nhw'n troi at y gerddoriaeth neu troi at y teledu, ac unrhyw beth i beri fod yr meddwl ddim yn meddwl am yr hyn sydd yn wir am fywyd. Fydden nhw ddim, does dim gobaith ganddyn nhw, does dim sicrwydd. Mae'r hyn sydd yn digwydd ar ôl marwolaeth, dyn nhw ddim yn gwybod. Dyn nhw ddim eisiau meddwl am hynny, ond anghofiwch ar ôl marwolaeth, beth sydd yn digwydd cyn hynny. Does dim gobaith dyn nhw. Maen nhw'n byw mewn ofn bob dydd. Ond nid felly y Cristion. I ni'n gwybod nid hap a damwain yw ein bodolaeth, unrhyw ddigwyddiad. I ni'n gwybod fod pob dim yn ei ddwylo ef. Pam? Mae'r salmyd yn dweud wrthyn ni, yr arglwydd sydd yn teyrnasu, gorfoledded y ddeiar, llawenyched yn ysoedd lawer. O, mae ganddo ni le i lawenhau bod yr arglwydd yn teyrnasu, ei fod yn ymddangos i'r saint bellach yn ein dinas ni, yn ein gwlad ni. Nad yw i bob ymddangosiad i'r byd, mae'n edrych fel bod ein arglwydd ni wedi colli'r dydd. Ond dydy hynny ddim yn wir. Ac i ni'n gwybod dyw e ddim yn wir. Ac i ni'n gallu cytuno gyda'r salmydd ac yn dweud ei fod yn teyrnasu. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y salm yma ac edrych ar ambell i adnod drwyddi draw. Cyfiawnder y mab. Yn ail condemniad yr anghredadyn ac yn olaf cof y Cristion. Wel, yn gyntaf, cyfiawnder y mab yn yr ail adnod. Cymylau a thywyllwch sydd o'i amgylch ef, cyfiawnder a barn yw trigfa ei orseddfa'n gef. Dyna chi ddarlun o barchedig ofn. Dyna chi ddisgrifiad o'r arglwydd sydd yn teyrnasu, fod na gymylau a thywyllwch o'i amgylch e. O amgylch ein Duw ni, mae yna gymylau a thywyllwch. O amgylch yr arglwydd Iesu Grist, bod yna gymylau a thywyllwch. Darlun a ddefnyddir i ddisgrifio'i fawredd a'i ogoniant. Nawr chi sydd yma, neu falle yn gwrando, sydd yn gwrthod ildio iddo ac yn gwrthod credu. Sylwch sut un yw ein gwaredwr ni. Mae e'n fawr ac mae e'n ofnadwy. Mae e'n un i'w ofni a'i barchu. Ac mor ofnadwy yw y syniad i'r digred, ac mae e'n syniad erchyll. Mae un cyfiawn ydyw,
I'r di gred, y mae hwn yn ofnadw, bod yr arglwydd yn gyfiawn. Petai chi yn ddrwg weithredwr wedi torri cyfraith gwlad, ac nad oes amheuaeth amdano, mi fyddech chi yn mawr obeithio am farnwr anghyfiawn. Dyna, mae rhaid i chi. Os ydych chi wedi dwyn eiddo rhywun arall ac yn gwybod fod y dystiolaeth yn eich erbyn chi, mi fyddech chi yn gobeithio bod y barnwr sydd yn mynd i ddedfrydu chi ei fod yn anghyfiawn ac efallai'n fodlon cymryd chydig bach o arian ar yr ochr ac yn gallu cael ei brynu. Neu efallai bod chi'n nabod neu efallai bod rhywun chi'n nabod yn nabod y barnwr. Ac felly fydd e'n dweud, wel, dwi'n nabod hwn, a na i adael e bant am y tro. Dyna fydd chi'n gobeithio, dwi'n gobeithio i'r dim bydd yr barnwr yma'n anghyfiawn. Achos os yw e'n gyfiawn, fe fydd e'n fy nghosbi fi. Felly i'r pechadur, mae'r syniad fod Duw yn gyfiawn yn erchyll. Mae'n ofnadw, mae'n codi dychryn arnyn nhw. Dydyn nhw ddim yn licio clywed fod Iesu Grist yn gyfiawn. Well gennyn nhw fod yn anghyfiawn, achos os yw yn gyfiawn, mae ar ben arnoch chi. Ond i'r Cristion, i'r saint, mae hyn yn dod â chysur iddo. Nid yw'r geiriau cyfiawnder a barn yn eiriau cyfarwydd i ni, mae'n estron allwch chi ddadle, i ni'n byw mewn gwlad lle mae hyn yn rhywbeth prin. Pa mor gyfiawn yw unrhyw system bellach. Yn ein gwlad ni, ond nid yw pwy chi'n nabod yn mynd â chi'n bell. Os oes cyfoeth â chi, ond nid yw hwnna'n mynd â chi'n reit bell hefyd. Faint o gyfiawnder sydd yn digwydd pan mae pobl yn mynd ambell waith, falle gewch chi elfen o gyfiawnder, ond erbyn hyn, fel i wedi dweud sawl syl, ond nid i ni fel gwlad, fel llywodraeth yn galw'r da yn ddrwg a'r drwg yn da, ac mae hwnna mor bell i ffwr o gyfiawnder ac y gallwch chi gael. Felly, i chi meddwl, oes na gyfiawnder yn ein gwlad ni? Ond un peth sydd yn sicr, fe gewch chi gyfiawnder yn Iesu Grist. Ein Duw ni, ein gwaredwr ni, mae popeth aw na, mae yn gyfiawn. Mae yn delio a phob un yn deg a chyfiawn. Mae'n codi dychryn i'r pechadur, dydy e ddim eisiau cael ei ddelio'n deg. Mae eisiau y barnwr i fod yn anheg iddo fe. Mae eisiau na unig o bethau, achos mae e'n bechadur. Pan daw yn amser i'r Iesu farnu ar y dydd olaf, fe fydd ei farnedigaethau yn gyfiawn. Nid oes twyll. Nid oes troi cefn ar y gwirionedd am gyfnod mwyn gwneud penderfyniad yn haws. Dyna sut i ni'n neud. Ni'n meddwl, wel, mwyn gallu rhoi barn fan hyn. Anghofio i be glywes i fyna, mwyn. Dwi ddim yn gweithio fel yna. Fe fydd Iesu Grist yn gweld yr holl ddarlun. Ac mae popeth amdano yn deg a chyfiawn. Ydych chi eisiau tegwch? Mae pobl yn sôn am etholedig yn dweud, hwnna ddim yn deg. Peidiwch a phoeni, mae Iesu Grist yn gyfiawn mhob peth ac yna. Felly yn iddo farn, fe fydd na degwch. Fe fydd popeth aw na yn deg a chyfiawn. Ni fydd gan yr un enaid le i gwyno ar ôl y farn. Dyna beth ni'n dysgu'r ysgrythur. Ni fydd gan dim un ohonoch i le i gwyno am anghyfiawnder neu anhegwch. Mae yn gyfiawn. Mae yn deg yn ei holl ragluniaethau. Ni fydd gan yr un person lle i gwestiynu doethineb unrhyw benderfyniad. Chi'n gwybod beth? Os ych chi'n meddwl a byddwch chi'n cyrraedd dydd y farn ac yn gallu dweud o Iesu Grist, wel, doedd e ddim yn deg y ffordd ges i fy magu. Mae pobl eraill wedi cael mwy o gyfle, falle. Ond beth i ni'n dysgu fan hyn, mae'n gyfiawn. Mae popeth yn ei ragluniaethau yn deg. Efallai byddwch chi'n dweud, ond fe ges i Gristnogion yn fy mywyd oedd yn rhagrythwyr ac yn fy ngadael fi lawr, a doedden ni ddim yn licio nhw, a doedden nhw ddim yn esiampl dda o Gristnogion. A fe fydd i'r Iesu'n dweud, yr oedd fy rhagluniaethau i yn deg ac yn gyfiawn. Ym mhob ffordd.
Fyddwch chi ddim yn gallu dadle, wel ges i bywyd caled, fe nes i ddioddef am y mywyd i, ond fe gafon nhw bob cyfle, a fe gafon nhw fywyd haws, ac felly oedd yn haws iddyn nhw, ac fe fydd yr Iesu'n dweud, mae popeth amdana i yn deg ac yn gyfiawn. Felly, beth bynnag yw'r cyfle i chi wedi gael, mae yn deg. Y pobl sy'n newid yr heibio trwy'r cefn yna nawr, ni'n gweld y ceir yn mynd heibio'r ffenestri. Nhw sydd yn mynd heibio, pan ddaw dydd y fan, fe fydd yr Iesu yn dweud, mae popeth yn deg iddyn nhw. Mae nhw wedi cael pob cyfle teg. Sut i ni'n gwybod hynny? Mae'r arglwydd yn gyfiawn mhob peth. Cyfiawnder a barn yw trigfa ei orseddfa'n gef. Mae ei orseddfa'n gef yn trigo mewn cyfiawnder a barn. Nawr, chi gallu clywed yr angredadyn yn cwestiynu'r Cristion a dweud, sut felly gallwn ni lawenhau os yw hyn yn wir? Fe allai'r angredadyn pwyntio bit as y Cristion. Os bydd Crist yn barnu'n deg a chyfiawn, os ydyw yn gallu clywed a gweld pob dim, os yw yn deall pob cymhelliad a gweld bod ein gorau yn fratiau bydron, sut felly gallwn ni wynebu dydd y farn hyderus? Sut gall hyn ddod a chysur i'r Cristion? Sut y bod Iesu Grist yn gyfiawn yn ei farnedigaethau rhoi cysur i'r Cristion? A chi gallu deall y cwestiwn i bwynt. Chi gallu deall e. Chi gallu deall pam bod nhw'n gofyn y fath cwestiwn. Sut y mae Cristion yn cael cysur o hyn? O feddwl am fy mhechod, o feddwl am eich pechod, am ein rhagrydd, am ein methiannau, petawn yn gallu honni ein bod yn gyfiawn, nad oes pechod yno, petawn yn gallu dweud, wel, does dim bryntni yno fi, a does dim wedi bod, a does dim bryntni yno fi nawr, ac na fydd na fryntni yno fi ymhen blynyddoedd. Petawn ni'n gallu dweud yna byddwch chi'n gallu deall honiad y Cristion ei fod yn llawen o feddwl fod ei greawdwr yn gyfiawn yn ei farnedigaethau. Os bys ni'n gallu dweud, ydw i ddim wedi gwneud dim byd o'i le trwy gydol fy mywyd, yna fyddwch chi'n gallu dweud, wel, mae cael Duw cyfiawn yn gysur. Ydy, mae e. Ni'n gwybod hynny. Cyfiawnder a barn yw trigfa i orseddfa'n gef. Ond dyna'n union y mae'r Cristion yn ei honni. Mae yngolwg Duw yn berffaith. Dyna be mae'r Cristion yn dweud. Yr wy fi yn berffaith. Dyna be mae'r Cristion, a fyddwch chi'n dweud, mae'r byd yn meddwl am beth erchill i ddweud. Cristion, dyna i chi falchder yn dweud ei fod yn berffaith. Ond beth i ni'n dweud yw, mae Duw yn edrych ar y Cristion fel un nad yw erioed wedi pechu. Fel penabai wedi meddwl yr un peth drwg. Dyna sut mae Duw yn edrych ar Cristion. Mae Duw yn edrych ar Cristion ac mae'n gweld un fel pe na bai e wedi pechu erioed. Fel dyw e ddim wedi meddwl dim byd drwg erioed. Fel petai e ddim wedi bod yn hunanol erioed. Fel pe na bai erioed wedi dweud na gwneud yr un weithred pechadurus. Mae Duw yn edrych ar y Cristion achos, a mae'n gyfiawn, dyna be mae'n dweud, a mae'n edrych ar y Cristion fel un sydd yn gwbl lan. Fel petai y Cristion wedi cadw'r deddf Duw yn llwyr. Dyna sut mae Duw yn edrych ar y saint. Ond eto i chi falle'n clywed yr angredadyn yn dweud, nad yw hynny yn deg. Allen ni glywed yna, allen ni glywed rhai petai angredinwyr yma heddi yn gwrando, efallai mi fydden nhw'n dweud, dyw hwnna ddim yn deg. Dyna'r problem yw cael nhw i wrando. A wedyn deall digon. A byddwch chi'n meddwl, wel fel arfer, maen nhw wedi troi'r peiriant gwrando i ffwrdd. Ond petawn nhw'n gwrando, mi fydden nhw'n dweud, dyw hwnna ddim yn deg. A dyna beth chi'n disgwyl iddyn nhw ddweud. Dyw e ddim yn deg. Gan eich bod chi'n gwybod yn iawn am lawer o bechodau yr ydym ni wedi cyflawni. Petai chi'n mynd i fy nheulu fi ac yn holi iddyn nhw am fy mywyd i ac am fy mhechodau i, mi fydde ganddyn nhw pentwr diri. Ewch chi nôl i gyfnodau pellach yn ôl yn fy mywyd i a'ch bywyd chi, mi fyddwch chi'n dod o hyd i bobl fydde'n gallu dweud fe nes ti hwn yn anghywir, fe nes ti llall yn anghywir. Fe nes ti wneud hyn, fe nes ti'r llall, fe nes ti ddweud hyn, fe ddwedes ti'r llall. Ni wnes ti peth ar peth. Ac mi fydd na restr hir o bethau bydden nhw'n gallu dweud, mae yna bechodau diri gellir cyhyddo chi ohonynt.
Cannoedd o fethiannau. Sut felly y gall Duw edrych arnom ni a gweld cyfiawnder? Os yw Duw yn gyfiawn yn ei holl farnedigaethau, sut gall hyn fod yn wir? Ar y pwynt hynny, mi fydda'r Cristion yn pwyntio at y ffaith mae nid ei gyfiawnder ef ei hun y mae'r tad yn ei weld. Fe wel y tad cyfiawnder y mab, Iesu Grist. Dyna beth yw Cristion. Yng ngolwg Duw, y mae Duw yn gweld y Cristion, ond be mae'n ei weld yw cyfiawnder Iesu Grist. Dyna sut mae Cristion yn gallu dweud ei fod yn berffaith. Dyw e ddim yn berffaith. Sef un ffordd gall Cristion fod yn berffaith yn ymarferol, y mae yn llawn pechodau. Diri, y mae yn frwnt. Ond wrth ddod i Iesu Grist, y mae e wedi cael perffeithrwydd y mab wedi orchuddio drosto. Bu Iesu Grist gyflawni'r ddeddf yn ein lle ni. Doeddwn ni ddim yn gallu cadw'r ddeddf, ond fe ddath Iesu Grist ac fe wnaeth yr hyn oedd yn amhosibl i ni wneud. Fe gyflawnodd Crist y cyfan, fe fodlonodd cyfiawnder y tad, fe addawodd i'r sawl a ddaw ato ef, na fyddai byth yn ei gwrthod. Y sawl a ddaw at Iesu Grist yn llwythog ac yn flinderog dan bwysau ei ogrwydd pechod. Y sawl a ddaw yn cyffesu pechodau. Y sawl sydd yn dod at droed y groes, cymera Iesu Grist ein heiogrwydd ni a'i hoelio i'w groes ac fe olchi'r pob staen pechadur ymaith gan waed Iesu Grist. Gorchuddir pob pechadur edifeiriol a chyfiawnder y mab. Ac y mae hyn yn gyfreithlon. Dyma oedd y trefniant. Mwyn fod yn cadw o fewn y gyfraith. Mwyn bodloni y barnwr perffaith, rhaid oedd cadw'r gyfraith, ac fe gadwodd Iesu Grist y gyfraith yn ein lle ni. Rhaid cael cosb, fe add Iesu Grist i'r groes yn ein lle ni. Y mae e'n gyfiawn, y mae e'n deg. Cyfiawnder a barn yw trigfa i orseddfa'n gef. Gadewch i ni symud ymlaen. Beth am gondemniad yr anghredadyn? Adnod 7. Gwaradwydder y rhai oll a wasanaetha'n ddelw gerfiedig. Y rhai am frostiant mewn eilinod a ddolwch ef yr holl ddiwiau. O feddwl am holl dystiolaeth sydd o'ch amgylch. Y rhai sydd erioed wedi bod yn y capel, maent yn gwbl ddiesgus y nefoedd adno 6 a fynegant ei gyfiawnder ef a'r holl bobl a welant ei ogoniant. Does dim esgus da chi, does dim esgus gan y byd. O feddwl yr holl dystiolaeth yr ydych chi wedi gael, chi sydd fan hyn. Mae yn frawchus i feddwl beth fydd tragwyddoldeb fel i chi. Mae'r Iesu yn gyfiawn ac yn deg. Mor gyfiawn a mor deg mae wedi rhoi cyfleoedd i chi, y nefoedd a fynegant ei gyfiawnder ef, a'r holl bobl a welant ei ogoniant. Ond eto i gyd, yr holl dystiolaeth, dydych chi dal ddim yn ildio. Bedwaredd adnod ei fellt a lewer chasant y byd, y ddeiar a welodd ac a grynodd. Chi'n cofio blynyddoedd yn ôl, wel, dwi'n siŵr sawl blwyddyn yn ôl oedd hi nawr, feithon ni fel teulu wersylla yn yr Almaen, mewn pabell, ac gosod y babell i fyny, ac yr oedd wedi bod yn arllwys i lawr gyda glaw yr holl daith i'r Almaen. Ac fe gafon ni awr o osteg o'r glaw. A fe beidiodd y glaw am awr, ac fe fedrwn ni roi y babell i fyny o fewn yr awr hynny. Ac gafon ni sawl diwrnod reit braf, ond ambell i noson pan oedd hi yn tywallt i lawr gyda glaw. Ond roedd na un noson yn arbennig, y mellt a'r taranau. Wel, roedd yr mellten yn llenwi'r holl awyr. Dwi erioed wedi gweld storm debyg yn fy mywyd.
Yr oedd yn goleio'r holl le. Yr oedd, doedd ddim eisiau goleini arno ni yn y babell, doedd ddim eisiau rhyw lamp arno ni, doedd ddim eisiau dim byd o'r fath. Yr oedd wedi oleio gyda'r goleadau fwy a llachar, allech chi ddychmygu rhywun mewn rhyw maes pêl-droed a'r goleadau sydd yn cael ei roi mlaen yn y nos ac yn tywynnu. Yr oedd fel hynny, yr oedd chi gallu gweld y mynyddoedd yn glir yng nghanol y nos am eiliadau di-ri. Yr oedd y mor llachar, bron iawn yn taflu mwy o leini na'r hael. Siwr o fod i fod e. Mwy o leini na'r hael. Y fellten yn llenwi'r awyr gyda goleini. Na dyma'r darlun mae'r salmyd yn ei defnyddio. Am oleini ysblander Crist, ei fellt a lewer chasant y byd, y ddeiar a welodd ac y grynodd. Be mae'n dweud? Mae'n cyfeirio at Crist fan hyn. Fod Crist yn dod ac yn goleio'r holl le. Dyna i ysblander e. Mae yna fwy o leini yn gogoniant a goleini Iesu Grist ar hael. Mwy o lawer. Dyma beth mae'r efengil. Dyna effaith efengil Crist yw goleio'r holl fyd. Dychmygwch y byd heb yr efengil. Dyna chi erchill. Pan ni'n gweld effaith yr efengil ar y byd, y daioni sydd yn y byd, ni fydde'r daioni hynny yno oni bai am yr efengil. Dychmygwch y tywyllwch petai dim efengil. O'r goleini sydd wedi dod trwy Grist, y newyddion da, y gall pechadur gael bywyd trygwyddol. Ond wrth feddwl amdano chi sydd yn dod efallai o sil i sil, ac yn fwy trist o feddwl am yr rhai a fiodd yma, ond wedi hen adael. Efallai o feddwl am yr rhai sydd yn gwrando ar y we, ond eto wedi gwrthodildio. Faint sydd efallai wedi gwrando ar y we, dydyn ni ddim yn siŵr pwy ydyn nhw na faint na pryd yn union. Ond falle bod yna rai wedi gwrando ar un oedfa, a dyna fe. Beth eto? Ni wrth y drws wedi bod sawl gwaith dros y blynyddoedd, pobl yn troi fewn i'r cwrdd ac yn dweud, ddoi byth nôl to. Sa'n licio pregethu fel yna. Pobl sydd wedi dod o'r stryd, dod i fewn, sa eisiau hwnna. Sa eisiau pregethu ar bechod. Sa eisiau neb yn dweud wrthai ac mae e'n ffyrnig o'n nhw. Faint sydd wedi gwrando ar y we sydd wedi dweud hynny? Falle, na i ddim wrando ar hynny eto. Ac efallai, newn nhw ddim. Fe gofion o'r bregeth yn rhagwyddoldeb yn sicr. Fydden nhw'n gallu ynganu pob gair ohoni. Ond maen nhw wedi gwrthod. Beth amdano chi sydd wedi bod mewn sil ar ôl sil? Ac mae'r fellten yn llywyrchu'r byd. Chi wedi cael e sil ar ôl sil. Chi wedi cael yr efengil di ffrigethu. Chi sil ar ôl sil. Chi wedi gweld effeithiau'r efengil ar fywydau teuluoedd a chyfeillion. I chi wedi gweld y daioni. Ac eto yn gwrthodildio. Gwaradwydder yr rhai o llawasanaethau'n ddelw gerfiedig. Yr rhai am frostiant mewn eilunod. Beth ydych chi wedi wneud? Beth ydych chi wedi wneud yw hyn? Chi wedi troi cefn ar y diw cyfiawn ac chi wedi troi at eilunod. Mae rhai wedi troi yn llythrenol at ddelwau cerfiedig. Yn sicr mae'r mwyafrif o'r byd wedi gwneud hynny. Delwau na all glywed, sawl gwlad sydd wedi creu allan o'i dwylo delwau cerfiedig y maint yn addoli. Os ewch chi i'w cartrefi nhw, byddwch chi'n codi'r ddelw a roed ar y siltan. Ac maen nhw'n plygu lawr i'r ddelw ac yn gofyn i'r ddelw. Yna falle wrth fynd allan o'r drws, maen nhw'n edrych ar ryw ddelw arall ac yn gofyn ffafr i'r ddelw am lwc da am y dydd. Darn o bren, darn o aer, o gopor neu beth bynnag neu arian. Rhywbeth mae dyn wedi wneud ac maen nhw'n cyffwrdd ac yn gobeithio am y gorau. Mae'r byd sydd ddim yn grefyddol yn ôl nhw yn mynd allan trwy drws ac yn cyffwrdd pren. Cyffwrdd pren, dod â lwc da i ni. Ni'n gobeithio wrth gyffwrdd pren fydd popeth yn iawn. Mae'r rhai yn llythrenol wedi troi a delwau cerfiedig. Delwau na all glywed ar ogli yngan gair hyd yn oed. Ond yma na lawer hefyd yn ein gwlad ni wedi troi at eilunod o fateroliaeth, o'r addoliad o'r hunan hyd yn oed, addoli unrhyw beth ond y creawdwr. Maent yn deffro yn y bore, a beth yw'r eilun y maent yn addoli? Wel, fi fy hunan, yn byw i fi fy hunan,
Yn mynd i gysgu'n yn os yn breuddwydio am wella fy hunan, sut felly wella fy sefyllfa, neu fy statws, fy safle mewn cymdeithas, fy gwella safle'r teulu, gwella eich enw da. Dyma beth maen nhw'n neud. Maen nhw wedi gosod eu hunan, os nad oes ganddyn nhw ddelwau cerfiedig, maent wedi gosod eu hunan fel delwau ac yn addoli'r hunan ac yn gwasanaethu'r hunan. Ond yr hybydd fan hyn yw gwaradwydder yr rhai oll a wasanaethau'n ddelw gerfiedig, yr rhai am frostiant mewn eilunod. O, gwaradwydder chi! Ac mwy felly chi sydd yn cael y fraint o glywed ac yn dal i wrthod ildio. Mae'n ein gweddi, trostoch chi o'r un weddi ac mae'r salmydd yn ei ddweud, adnod 5, y mynyddoedd a doddasant fel cwyr o flaen yr arglwydd, o flaen arglwydd yr holl ddeiar. O, na fyddai ei bresenoldeb yma yn ein plith. Chi'n gwybod beth? Fe allech chi fod wedi dod i'r oedfa efalle ac unwaith eto a'ch calon mor galed, dim diddordeb o gwbl. Ond os yw presenoldeb yr arglwydd yma, yna fe fydd yn gallu peri yr adnod yma fod yn wir amdano chi, y mynyddoedd a doddasant fel cwyr o flaen yr arglwydd. O, na fyddai presenoldeb yma yn ein plith ni, yn ein gwlad ni. O, beth mae presenoldeb Duw yn ei wneud? Beth yw diffiniad o presenoldeb yr arglwydd? Dyma'r broblem. Ond nid oes na Capeli yn trio creu presenoldeb Duw. Yn trial gwneud rhywbeth sydd yn gyffyrddus ac yn gysurus ac yn gwneud i bobl teimlo'n emosiynol ac yn meddwl mai dyna yw presenoldeb Duw. O na, nid dyna beth presenoldeb Duw. Ni'n dymuno i presenoldeb Duw fod yr ysbryd ar waith adnod 3, tân a allan o'i flaen ef ac a lusg ei olynion o amgylch. O, mae ei presenoldeb fel tanysol. Os yw'r mynyddoedd yn ymateb fel gwyr o flaen tân yn toddi, dychmygwch yr hyn a ddigwydd i bechadur o flaen presenoldeb yr arglwydd. O, heddiw yma, prynhawn yma, heno yma, efalle, fod presenoldeb yr arglwydd yn dod la, petai yn tywallt i ysbryd arnom, a'i fod yn agosau, efalle yma yn y capel, wrth eich seddi yno, os ydy'r ysbryd yn dod, ac yr arglwydd yn agosau ato chi. Chi ddim yn gallu esbonio fe, ond mae yna rhyw presenoldeb, a'i fod yn agosau ato chi, a'i fod yn agor eich llyged chi, ac o'r diwedd chi wedi deall i chi'n gweld eich pechod, ac i chi'n teimlo eich bod yn toddi, yn ymdoddi fel cwyr o flaen y tân, fel o flaen presenoldeb yr arglwydd. Dyna'n gweddi ni. Y byddwch chi'n ymdoddi o flaen y tân, y tanysol yma. Presenoldeb Duw yn peri eich bod yn gwrthod, yn stopio'ch gwrthod ildio i'r Iesu. Ond mae yna obaith yma, fod yna rybydd yma ar eich cyfer. Fe all ei bresenoldeb doddi eich calon sydd wedi gwrthod. Ond yna ei bresenoldeb yn llenwi'r fath le ac yn eich toddi chi. Da i ofyn i chi, a ydych wedi profi hyn? Ydych tystiolaeth chi yn rhan ohono sydd yn gallu disgrifio eich bod wedi profi agosatrwydd yr arglwydd yn agor eich llygaid i weld eich pechod a'ch caledwch ac i chi deimlo'ch calon yn ymdoddi. Ac nad ydych chi mor galed dim mwy. Ydych chi ddim yn dadlau dim mwy ac yn cwryla. O, dwi'n hyn a dwi'n llall a fi a dwi ddim yn hapus â hyn a dwi ddim yn hapus â'r llall. Dwi ddim yn licio ffordd o'ch chi wedi dweud na, dwi ddim yn licio ffordd o'ch chi wedi pregethu na. A dyna yw'r galon galed. Ond i'r galon sydd wedi credu, mae'r ysbryd yn dod. A'i mae presenoldeb yr arglwydd mor agos, mae'n meddalhau y galon. Ac mae'r fath newid yn digwydd. Mae'n traws newid person. Mae'n traws newid yn llwyr. O, dyna be mae presenoldeb yr arglwydd yn ei wneud. Mae'n cael gwared â phob rhwystyr sydd o'n blaen ni.
Gwaradwydder, yr rhai o llawasanaethau'n ddelw gerfiedig, yr rhai am frostiant mewn eilunod, a ddolwch ef yr holl ddiwiau. Be mae'r salmyd yn ei ddweud fyna? Gorchmynir ni oll i blygu, ond yma mae'n dweud, mae'n gorchymyn yr angylion, mae'n cyfeirio, mae hyn yn cael ei ddyfynu yn Hebreaid, mae'n cyfeirio i'r angylion i blygu ac addoli Iesu Grist. Am ei waith cadwadigol. Dyma mae'n dweud, pa mor warthus yw eich bo chi'n addoli'ch hunan neu addoli diwiau cerfiedig. A mae'n dweud, yr un o dylsech chi llawenhau ynddo a plygu lawr i'r arglwydd. Mae'n dweud, addolwch ef yr holl diwiau, yr angylion, plygwch lawr ger ei fron. Wel, i orffen, cof y Cristion, adnod 12, yr rhai cyfiawn, llawenychwch yn yr arglwydd a molienwch wrth goffadwriaeth ei sancteiddrwydd ef. Chi sy'n Gristnogion, yr rhai cyfiawn, sut ych chi'n gyfiawn eto? Ich chi'n gyfiawn oherwydd Iesu Grist, oherwydd yr hyn a wnaeth yno chi. Llawenychwch yn yr arglwydd a molienwch wrth goffadwriaeth ei sancteiddrwydd ef. Hyn eto yn fater o ofn i'r angredadyn, i gofio ei sancteiddrwydd ef. I ddweud oedd angredadyn, cofiwch sancteiddrwydd yr arglwydd. Mae hynny'n peri ofn a dychryn i chi ddim eisiau meddwl am fath bethau, ond i'r Cristion mae'n rhywbeth y dylswn ni'n neud yn ddyddiol. Pan yn teimlo'n isel, pan mae Satan yn sibrwd am heion i ni. I ni gofio am ei sancteiddrwydd ef. Mae wedi addo, mae wedi cyfamodi gyda'i bobl. Cadwedigaeth mor sicr. I'r ai berson, does dim safle mwy sicr i'r Cristion. Adnod 11, heiwyd goleini i'r cyfiawn a llawenydd i'r rhai uniawn o galon. Fe ddylsym ddangos hyn yn ddyddiol. Pa beth bynnag a wynebwn gall bod yn anodd, ond pan yn deall hyn yw ein gobaith, hyn yw ein llawenydd, nid pethau allanol, materol, mae'r salmydd yn dweud, mae bywyd yn anodd i'r mwyafrif o bobl ac i rai mae'n anoddach nag i eraill, a mae'n gallu fod fel petai yn dringo i fyny mynydd a uchel iawn a serth ac yn flinedig, mor anodd yw bywyd, mae'n dweud llawenychwch yn yr arglwydd. Pam mae'n llawenydd ni yng Nghrist, nid yn y materol. Efallai nad yw pethau mynd fel ei ni'n dymuno, ond yr hyn sydd yn bwysicach yw bod ein llawenydd ni yng Nghrist. Neu'n bod yn eiddo. Beth yw'r peth bwysicaf mewn bywyd? Ni'n bod wedi'n maddau ac yn eiddo o fywyd tragweddol. Does dim byd fwy pwysig. Gall Cristion lawenhau fod pob dim yn cydweithio ar ein lles ein daioni. Gallwn lawenhau bod ganddo'n waredwr un sydd wedi arwain, wedi addo'n harwain ar hyd llwybr y bywyd, yr holl ffordd adre. Dyna i chi'r sicrwydd y Cristion. Pan mae'n edrych yn ddu ac yn dywyll ac yn anodd ac i ddod i'r cwrdd ar bnawn dydd Sul, pan i chi wedi blino. Ac i ddod i oedfa ac dim llawer iawn o bobl yn dod. Ac i chi'n meddwl, ydyn ni yn y lleiafrif a mae Satan yn dod. Ac mae'n sibrwd. Ac mae'n dweud beth yw'r pwynt. Wel, mae ganddo ni gysur yn does adnod 10, yr rhai a gerwch yr arglwydd cysewch ddrygioni. Fe sydd yn cadw ei neidiau ei saint, fe a'i gwared o law yr rhai aniwiol. A ydym ni'n caru'r arglwydd am yr hyn oll a wnaeth drosom. Os ydyn ni llawenhewch, mae'n dweud, ac hefyd fe ddylsym gasau drygioni, mwyn am brawf ond yw os i ni wedi credu, neu rydym yn barod wedi edifarhau o'n pechod ac yn casau ein pechod, ond fe fydd hyn yn parhau. Yn ddyddiol trwy ein bywydau ni, fe fyddwn ni'n troi o bechod a byw bywydau o gyfiawnder a sancteiddrwydd trwy ein erth ef. Mae wedi addo cadw ein heneidiau ni. Dyna'r addewid sydd yn yr ysgrythur. Mae ein gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist wedi dweud, fe gadwa i chi, yr rhai cyfiawn adnod 12, yr rhai cyfiawn, llawenhewch yn yr arglwydd. A molienwch wrth goffadwriaeth ei sancteiddrwydd ef. Byddwn ni'n llawenhau am yr holl fendithion sydd i'r Cristion, ond neu orffen trwy roi'r hybydd i'r digred. Gwaradwydder, y rhai o llawasanaethau'n ddelw gerfiedig, y rhai am frostiant mewn eilunod,
Ac yna ymunwch gyda'r angylion a ddolwch ef yr holl dduwiau. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am y fraint sydd gennym i ddod i dy alw yn dad ac i ddod trwy enw Iesu Grist, ein gwaredwr ni. Ac o Dduw, i ni yn ddiolchgar, mae un cyfiawn wyt ti, dy fod ti yn barnu yn gyfiawn ac yn ddiolchgar felly am gyfiawnder Iesu Grist. A'i fod yn ein gorchuddion llwyr. O, Teir trigarhaw wrthym ni oll nawr, rho'r sicrwydd ein bod yn eiddo i ti, ac yn gweddio am yr rhai sydd yn galed tuag at y bethau di. I ni'n gofyn i ti feddalhau eu calonau ac i agor llygaid eu heneidiau, ac y byddant yn cael gweld yr hyn a wnaeth Iesu Grist trostynt. Teir, gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac eiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 297, cael trefnu faddau pechod yn yr iawn, mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. 297, gen i sefyll i'w chanu. Nawr bydde di ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.